ciao, temp per tia emissiun. Ossa plovi puspè neda. Puspè star a chiesa. Per l'egna è quai già flot per la nateira, schi dà puspè neda in zica lava tranter Però per l'otra so bler mengia blera plievgia an egna er spert davantar privlousa e procurar per inundaziuns. Scu ch'ins ho via ainten las medias l'emda passada. Avas grondas soll er dar quatter nocs ai Grischun. Et ogl er già doi passò. E perquei egl er fitg important d'esser pront e sa preparar ordavant per talas situaziuns. En parts dalla Svizra ei avon ina jamna pluveu aschi ferm che flums e lags ein isurò. E datier dalla Svizra, el sid dalla tiara tudestga, eran perfin entirs marcaus stai sut l'aua. Oz ein las persunas vida far uorden. Maletgs che fan zaco schon in tec in curios sentiment el venter. Quella ga ha il cantun Grischun giu cletg che ha budau pli grondas catastrofas. Perciò cui plova datti ella muntogna bu mo flums che van surò, mobein è aunc in auter prighel. Que po schon eir capitar tar nus chi dà ovas grondas sco uossa chi s'ha vis ils ultims dis. Lura es que però pütöst lunsch dals flüms gronds sco appunto il Rain o l'En in Engiadina. Els problems pü gronds oder els ris-chs pü gronds in nos chantun vain effectiv cun auals pü stips chi portan üna pruna üna pruna material chi'd es da guardar chi pon chi pon chaschunar boudas e quest es schon il problem pü grond uossa in connex cull'ova in nos chantun. Massa aua. In problem enconuschent ter nus el Grischun. Seigi quei en fuorma da flums che van sulla riva, bovas da crappa, roma ni perfin entiras plontas. In grond problem ei che quella boglia da material staupa ils flums e lezs van lu aunc pli sper surò. Per evitar da quels cass aschi bein sco pusseivel pren il cantun ensemen cullas vischnauncas differentas mesiras. In prüma lingia as prouva da dad evitar da viver e da fabrichar in zonas periclas dals privels da natüra. E sche quellas masüras da da planisaziun nu bastan, lura as prouva appunto da da redüer il ris-ch tras uschè ouvras tecnicas sco tschechan qui in Val Parghera. Il 2013 ei cheu numnadamein ina bova vegnida giu. Pervoi il massa material dalla bova saveva l'aua buc cuorer giu ed ei ida surò. Dapi lu datti quei rempar cheu che duei evitar aschia in scenari. Il chis, la crappa gronda e la roma vegnan tenidas anavos cheu dad in grond risti. Quel lai mo ir tras l'aua. Ed adina puspei eisi lu da prender ora il material che serimna cheu. Da quels rempars datti ina massa egl entir cantun. Autras mesiras ein da baghegiar pli ault las rivas ni era da renaturar ils flums. Pü bod s'ha chanalisà els auals per far eir dapü lö per l'agricultura, pels cumüns. Uossa els, els ultims ons ha schon vis cha que nun es ideal per, per survegnir ovas grondas, perche quels chanals gualivas cumportan üna tscherta quantità ova e schi vegn dapü vani simplamaing suroura e lura dai gronds dons. Per quest però hozindi da dar darcheu dapü lö, dapü spazi allas, allas ovas, als auals. Per exempel vevan las paleus ed ils uauls sper ils flums la funcziun d'ina spungia. Els tschitschavan si e frenavan l'aua, aschia che lezza flessigiava suenter vinavon tec a tec cun bia pli pauc forza. Oz emprov'ins da puspei dar anavos exact quei caracter natiral als flums. Ed aschia esser pli pronts per las auas grondas che vegn el futur probabel a dar pli savens pervoi dalla midada dil clima. Quel appunt enconuschess franc il viaduct da Landwasser, ina fitg bella, ota ed impressiunonta punt ch'ins sto passar sch'ins vul far il viadi da tren davent da Cuira en direcziun Nagiadegna Ota. Siva da lezza vignan anc ina massa tunnels e stiertas davent da Barvogn enfin ch'ins è a Preda. E siva vign en tunnel che è forsa sin l'emprema eglieda pi pauc spectacular. Ma per precis lez datti questa dumengia ina gronda festa. In grond tschetschaporla sbregia als davos purlins el niev tunnel digl Alvra. Il tunnel che vegnius baghiaus els davos diesch onns a vegn ussa aviarts questa dumengia als 9 de zercladur. Al tunnel niev meina da Preda ella Val d'Alvra a Spinas ell'Engiadin'Aulta. A quei sur ina distanza da circa 1,8 kilometers. Mo propi niev ei quella colligiaziun tra il cuolm buc. Quei tunnel ha numnadamain in giumelin ch'ei varga 120 onns vegls a sesanfla gest dasperas. Il fra vegl, il giumelin tunnel dagl Alvra, ei vegnius aviarts agl onn 1903. Suenter tschien onns ei gliez tunnel buc pli en aschi bien stan. Aua entra en plirs loghens, las lingias ein veglias ed ei dat schizun glatsch unviern. La Viafier retica ha perquei decidiu da baghiar in niev tunnel. In tunnel ch'ei sil pli niev stan da tecnica ed ascheia è pli segirs. Denton el vegl tunnel da Alvra ha ina funcziun. El vegn druvaus sco tunnel da segirtad. Il vegl ed ussa il niev tunnel d'Alvra. Ina colligiaziun impurtonta, ina colligiaziun da tren denter il nord ed il sid. E per tot quels chi votan betg eir cul tren tras il tunnel digl Alvra datti er anc en'otra veia per eir ainten la Nagiadegna Ota. E quella magna sur il pass digl Alvra. Egn da blers pass chi nox vain coter nox a Grischun e chi magna dad ena val an l'otra. Insomma ho l'entira Svizra cun sias otas muntognas ena massa pass. Temp per dar in chit sen l'istorgia dil pass. I dal nord al sid. In viadi che vegn fatgs mintga di al Grischun, a pei, cun auto ni er cul tren. Per surmuntar nossa aulta pezza ston ins ir sur in pass ni sut il cuolm or atras in tunnel. Il viadi tras las Alps has carstgauns schon giu fatg dapi mellis onns. Els han giu il desideri da brettar rauba cun vischins ed han perquei ir dad ina vallada a l'autra. Enstagl ir entuorn han els priu la via cuorta, suls cuolms. Els pli vegls fastizs che muossan ch'els carstgauns han surmuntau las Alps en Svizra ein circa siat milli onns vegls ed ein vegni anflai al Schniederjoch ellas Alps bernesas. Buc mo per brettar rauba mava ils carstgauns suls cuolms, mobein era ord motivs militars. Els Romans han avon 2000 onns engrondiu lur reginavel e conquistau il nord dall'Europa. Per haver in bien access a lur territori duvravan els bunas vias per las grondas armadas alla massa rauba. Perquei ha els Romans baghiau vias fetg ladas, buc aschi teissas e cun ina massa crauns. Aunc in tec dapli crauns. Vias che vezzan ora in tec sco siarps dal cuolm siadora. Quellas aschinumnadas vias serpentinas cun massa crauns vez ti aunc oz cu ti vas sur in pass. El Grischun cun lur massa cuolms e valladas era las vias sur in pass magari stretgas, malsegiras e stentusas. Perquei devi els berniers, persunas che transportavan rauba cun cavagl sils truids da sauma, quasi els autos da vitgira da pli baul. Els berniers han giugau ditg ina impurtonta rolla el Grischun. L'entschatta dal gianivavel tschentaner ein las vias suls cuolms grischuns vegnidas ingrondidas, aschia che era las crotschas e cavals savevan surcarrar els pass. Las vias ein vegnidas pli segiras ed il traffic a plutier. Ei vegneva carrau sur il pass per far viadis e visitar auters loghens, aschia al turissem entschiet. Egl onn 1903 als emprems trens anflau la via dil nord el sid dil Grischun. Per surmuntar cuolms e valladas sei vegniu baghiau ina massa punts e tunnels, sco per exempel al viaduct dil Landwasser ni il tunnel degl Alvra. En Svizra dat ei schizun il pli liung tunnel da tren dil mund, il tunnel del Gotthard. Aunc ozildi vegnan pass druvai per transportar rauba, per far viadis en autras regiuns e naturalmein era pil turissem. Gie, cun in viadi sur in pass sa ins scappar dal traffic e guder nos bials cuolms el Grischun. Tant. Santanox per oz, fageger tagier ed i sper chi savez tuttegna galdec en zichel la fin d'emda er schi l'ora è be gist fich buna. Fin la proxima. Ciao zusammen.